Durante di e fin di siman aki nan, Kiwanis Club of Young Professionals Aruba ta organisando un kickball clash cu ta tumando luga na Flatstone Ballpark aki na Piedra Plat. Nos tin un total di 12 team cu ta participando den e kickball clash aki na ekipo. Di parti di Kiwanis, nos ta conoci pa actividad pa organisa fundraising events sumamente grandi y exitoso. E motibo di esaki ta cu Kiwanis ta un club cu ta duna back eigenlijk na comunidad, especialmente nos muchanan. Dus ta pensando den slogan cu ta bisa "Kids Need Kiwanis". Dus nos ta focus hopi riba muchanan, ta e motibo ey e aña aki pa e fundraising event aki na Kickball Clash, nos ta den un partnership conhuntamente cu Perla Gymnastics. Dus eigenlijk full evento di weekend aki tambe dedica na Perla Gymnastics pa asina por yuda nan yega na e vloer profesional cu nan mester pa asina sigui cu e desaroyo di muchanan den deporte di gimnasia. Esaki ta e ultimo evento eigenlijk cu ta cay bou e Kiwanistic Year di aña aki, cu ta bou guia di presidente Stephanie Cota, Stephanie Dal. Dus desde 1 di october eigenlijk cu nos a cuminsa inicia un aña kiwanistico nobo. Otro di evento nan tambe cu nos ta haci durante aña ta, por ehempel, e proyecto di Back to School, caminda nos ta invita un cantidad grandi di alumno nan pa bini hunto, caminda nos ta regalando nan schoolgeld, un tas pa scol, material pa scol y tambe nos ta algun actividad social cu nan e dia aki pa nan disfruta eigenlijk entre otro muchanan tambe. Un di otro proyecto grandi cu nos ta organisa ta Christmas in a Box, caminda cu nos ta colecta comestibel nan, pa asina hinca den un hamper, un hamper basta grandi, cu nos por reparti na diferente cas rond di Aruba, caminda cu tin muchanan di mas necesidad. Esey ta e focus primordial di Kiwanis, dus nos ta focus hopi riba muchanan y tambe nos ta duna back eigenlijk na tur momento na muchanan. Dus Kiwanis ta focus riba mucha.